Zdravo duša. Do aerodroma, ali idemo dole od Drugare, od Mašinske. Ovo je skrivena kamera. A? Skrivena kamera, a? Propala ti fora, a? A jebote, gdje sad? Gledao sam skoro, tvoja sreća, ovo za Karleuša je dobro bilo. Do you speak English? On zna engleski. Yes. Okay, cool. Good, very good, very good. Ćevapčići hoće da jedan. Ćevapčići. Pljeska. A ti si iz Makedonije? Ne, No? ja pričam rumunski, Ali on... ćevapčići razumete? Da, razume, a on je Filipinac. Oh, I had many friends from Philippines. Really? I worked on a cruise ship, Princess Really? Cruises, yeah. Cool. Nice. Okay. I posle moramo opet tu. Moram da vas vratim, jel? Treba uns wieder zurückbringen. Ne mogu. Okay. Maybe like only 3.5 minutes from here. Sehr good. Sehr good. Okay. What is this? It's my ID, but it's fake. You know, because I actually work for Ohio, USA. yeah, Ohio, USA, but it looks like original, yeah? Yeah. Yeah, it's pretty original. That's because I work for Serbian Secret Service, you know, What? like CIA in USA, in America. I work for a Secret Service here in Serbia, but the guy I supposed to pick up at the airport, it's not actually that guy. So why not to take you as my customers? Yeah. So don't worry. Oh, darling, please believe me when I say this is my friend. This is rakia. It's Slavic, Serbian traditional drink. I I want, know this. yeah, I want you to just smell. If you like, you can taste. Smells good. Oh, It's good. if you want, you can taste. Only if you want. No? Okay. You worked on the cruising ship? Yeah, I worked, but it was 11 years ago. Yeah. Police can, if I show my badge to police, yeah, they cannot write tickets to me, you know, because CIA and stuff. All right. This is really hidden camera. I'm not Secret Service or something. Yeah. Dobro. Ćao, čao. Ćao! Zdravo, zdravo. Gdje ćemo? Sat na bulevardu. Subscribe-ovali smo po Vezeru. Jesmo. Zašto vi mene niste isprankovali? Pa jevi ga. Ja bi, nego ona ne može da izdrži, viš da se smeš. Znači ja bi, žao i mači sve. Trebali ste, brate. Zašto? Ja bi se... Trebali ste da me pustite da počnem da meljem. Ja bi se vozio s tobom, nego ona bi se smijala, brate. Da sam sam vozili bi se znaš koliko bi pregledali. Jao, brate. Ali dobra ideja, majke mi skroz. Pa moram... Kako je ovo skver, neće. Satić, brate, znam da ga zovu Satić. Pa znam ja, evo. Satić. Da be, evo ga, brate. Bravo. Ti možeš bolje taksista da budiš nego ja. Ej. O, brate. Gle šta svi imam. Tego si. Radim, brate. Da hvozim. Si upalio nekog od jutros. Jes. I za teg. I za ovo, brate.
Lele. Lux taksi. Udobna vožnja. Evo, probaj. Mislim, ne morate da reklamirate Lux taksi, ali. Lux taksi. Ti si uzeo? I, brate, ovo je zajebano. Plašljivac, a? Kao pravi, a? Kao pravi, da. Malo mu fali težina, ali dobro je ovo što mu Pa, zato što namjerno nisam ubacio ove kuglice i to neko punjenje. Sa tim je, brate, bukvalno težak, znači baš... Kad mi vidi face, kad mi daješ mačeve. Da, taj je jedan od najjačih, brate, sa mačem. Što mi riše daje heroin. I onaj što... Da, on i ovaj, brate, što... Ne znam da ste gledali kad sam glumio geja. To mi profesor Pa je- fizičkog. Pišao sam se, da. Znači, upišao sam se. I onim devojkama... Što je pričaš rekao da za si ubio Krlušu? dedu, babu. Da, za Krlušu. Za dedu, babu što si ubio, ne mogu se setim ko, ja sam frištao. Ukazivao sam ti to. A to je to. Jao, brate. Znači, njihove face, kao bio si mali, ali pol si mi prešao lavi. Da, posle još Pišao sam se. bio tu još jedan dede. Pa ja i njega. Ja i njega. Jao, brate. Ej, a bio sam Amerikanac jutros. Stvarno? To imam, a? Baš sam mi pustio priču jedna. Klinka je bila. Znaš, ovo, brate. I plus imam fake ID. Američki. Da. Imam fake ID, to sam mi pokazao, brate. Sad ću vam pokažem. Au. A GoPro snima, a? GoPro, a? Ko je? Najbolji ovaj, brate, najnoviji. Sedmica Black. Aha. Evo ti, brate. Onako, deluje poprilično ozbiljno. Pa da. I znaš sad kad im pustim priču i davim ovo, brate, ovaj ID, razumeš? I to deluje, brate. De. Ne znam da li se nešto vidi na kamericu. Da ubacim, razumeš, čisto da i oni vide šta. Ma kralj si bre, definitivno. Ma ja bi se vozio, ja sam te još vidio kad si hteo se okreneš i kažem, nego vi mora se smeškaj ne. Jao, Ja bi se trebali vozio. ste vi mene da me zavozate, brate. Znači, znaš šta, tipa nešto, ja počnem tu, recimo, puštao sam priču da sam agent BIA, ili ovo, eto, Amerikanac sam pa tu radim ovo ono. Ili evo, pustio sam priču da sam našao pištolj u autu i ne znam šta ću s tim, razumeš? I onda me vi zavozite kao daj ga, brate, daj meni, brate, da nešto. Na crno tržište, ja bih ga. Da, nešto, pustaš neke. Sljedeći put kad te vidim, kad sam sama, ja se redovno... Pa ja ću te prepoznam, vidim te, brate. Ja to nisam ni vidio, brate. Da, vi ima malo... A, evo ga, stvarno, brate. Sada smislim nešto. Kaži ti. Ne znam šta da kažeš, smisli nešto, Ima brate. malo psa. Jao. Vidimo se po razoru, sve najveće. Ajde, hvala lepo. Ćao, drugari. Please subscribe this video channel and check out next hidden camera.